Late nambat 107. Bung 5-na. A lamdangin mihingte a hot manin Pasian tungah lungdam kohna. Topa tungah lungdam ko un, bang hang hiam cihleh amah hoih a, ama itna kip tawntung. Tua teng mah nisuahna le nitumna, leilu lam le leitaw lam, leitung pana ama kaihkhop galte khut sung panin a hong hotkhiat mite in ci kikkik ta uh hen. Pawlkhatte gamlakah gammang uh a, a ten nading uh khuapi tunna lampi mu zo lo uh hi. Gilkial dangtakin amaute sibup uh hi. Tua ciangin amaute in a lungkhamna uhah Topa ko uh a, amau cihmawhna panin amah in a honkhia hi. Amau ten nading khuapi a tun matengun amah in lampi manah amaute a paipih hi. Ama itna kip le mihing tate tungah a lamdang ama sepnate hangin amaute in Topa tungah lungdamna ko ta uh hen. Bang hang hiam cihleh amah in a gilkial a dangtakte phasak a, bangmah a nei lote tungah na hoih tampi a pia hi. Pawlkhatte khuamial sung a zing sungah tu uh a, sikkol kibulhin gimna thuakin thongkia uh hi. Bang hang hiam cihleh amaute in Pasian thu sel uh a, Sangpenpa thugente a nial uh hi. Nasep haksa tawh amaute lungsim niamsak hi. Amaute puk uh a, a huh ding kuamah om lo hi. Tua ciangin amaute in a lungkhamna uhah Topa ko uh a, amau cihmawhna panin amah in a honkhia hi. Amah in khuamial sung le a zing sung panin amaute lakkhia a, amau a khikhennate a botsat hi. Ama itna kip le mihing tate tungah a lamdang a nasepnate hangin amaute in Topa tungah lungdamna ko ta uh hen. Bang hang hiam cihleh amah in sumngo kongkhakte sukhamin sikzawlte tum nih a suah hi. Pawlkhatte amau khialhna hangin a ci uh na a, a mawhna hangun gimna a thuak uh hi. Amaute in an peuhmah kih uh a, sihna kongpi tawh amaute kinai ta uh hi. Tua ciangin amaute in a lungkhamna uhah Topa ko uh a, amau cihmawhna panin amah in a honkhia hi. Amah in thu vaikhakin amaute damsak a, siat nading panin amaute a honkhia hi. Ama itna kip le mihing tate tungah a lamdang a nasepnate hangin amaute in Topa tungah lungdamna ko ta uh hen. Lungdam koh piaknate pia-in ama nasepnate lungdam la tawh amaute gensak un. Pawlkhatte tembaw tawh tuipi ah pai uh a, tuiliante tungah sumbawlna a sem uh hi. Amaute in tuikhuk tungah Topa gamtatna a lamdang a septe a mu uh hi. Bang hang hiam cihleh amah in thu pia a, tuipi hualte a piangsak huihpi a nungsak hi. Amaute vanah kilawnto in a thukna ah kiasuk uh hi. A lauhuai siatna sungah amau lungsim hanna a bei hi. Amaute zukham bangin hoisuk hoito uh a, a cih nading mel uh thei nawn lo uh hi. Tua ciangin amaute in a lungkhamna uhah Topa ko uh a, amau cihmawhna panin amah in a honkhia hi. Amah in huihpi daisak a, tuipi hualte a bei hi. Tua ciangin tua tuihualte a khawl manin amaute a lungdam uh hi. Amah in amaute utna khua ah a paipih hi. Ama itna kip le mihing tate tungah a lamdang a sepnate hangin amaute in Topa tungah lungdamna ko ta uh hen. Amaute in mihon kikhopna sungah amah pahtawi-in upate kikhopna sungah amah phat ta uh hen. Amah in a tunga a teng mihingte gitlohna hangin gunte sehnel gam suaksakin ciktuite leikeu suaksak a, an tampi a pianna leitang pen cilei a suaksak hi. Amah in sehnel gam pen bualtuite suaksak a, leitang keu pen ciktui a suaksak hi. Amah in tua munah gilkialte tengsak a, a ten nading uh khuapi amaute in a sat uh hi. Amaute in lo-ah an tuhin lenggui suan uh a, a gah tampi tak a gah uh hi. Ama thupha piakna hangin ante nakpi takin pung a, amau bawngte zong kiamsak lo hi. Amaute pen nenniamna, haksatna le dahna tawh khiamsuk gawpin a kiniamkoihsuk ciangin, amah in amau a bawlsiate tungah simmawhna buaksukin lampi om lohna gam sungah amaute a vakvaisak hi. Ahi hangin amah in amau thuakna sung panin a cimawhte lamto a, tuuhonpite bangin amau innkuante a pungsak hi. Lungsim thutangte in hih thu mu-in kipak uh a, a gilote in ahih leh amau kam a cihciat uh hi. A pil peuhmah in hih thute don henla, Topa itna kip lungngaingai ta hen.